Унӑн уҫӑ та кӑмӑллӑ сасси кирек кама та тыткӑнлать. Вӑл шӑрантаракан халӑх юррисем, романссем чуна тивеҫҫӗ. Пирӗн ентешӗмӗр Мускав концерт солистки, Пӗтӗм тӗнчери Белла Войс конкурс лауреачӗ Ирина Шоркина Шупашкарта чаплӑ концерт ирттерчӗ. Чӑваш халӑхне хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Ирина Шоркинӑн ашшӗ Леонид Петрович ӑста купӑсҫӑ. Сасси те лайӑх пулнӑ. Кукамӑшӗ юрлани вара пӗр ялтан тепӗр яла илтӗнсе тӑнӑ. Етӗрне район пики ача чухнех Акатуйсенче хӑйӗн шӑпчӑк сассипе халӑха савӑнтарнӑ. Пултарулӑх ҫулӗ ӑна Раҫҫей тӗп хулине илсе ҫитернӗ. Ирина Шоркина юрланине тӗнче шайӗнче итлеҫҫӗ. Тӑван тӑрӑха та вӑл час-часах килсе ҫӳрет. Юлашки 5 ҫул хушшинче эп сӑнанӑ тӑрӑхӑн пирӗн Шупашкар хитреленсе те хитреленсе, капӑрланса, ҫӗнӗленсе пырать. Мӗн эпӗ питӗ нумай ытти хуласене кайса ҫӳретӗп. Таҫти аякри хуласенче, пирӗн Раҫҫейӗн хуласенче халӑхсем калаҫҫӗ, эпир Чӑваш Республикине пӗлетпӗр тесессӗн, чӑнахах та ман мӑнӑҫу хам ӑшӑмра уҫӑлать. Ирина Леонидовна куракана Чӑваш патшалӑх филармонире «Пирӗн кинори юрӑсем» ятпа тӗлӗнмелле пуян репертуарпа концерт ирттерчӗ. Тӗнче шайӗнче палӑрнӑ юрӑҫ каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Республики ҫулсерен тӗлӗнмелле чаплӑ енне улшӑнса пыни савӑнтарать терӗ. Эпӗ питӗ интересленетӗп хамӑн Чӑваш Республикипе. Мана килӗшет ҫакӑнта мӗн пулса тӑни. Питӗ нумай ача ҫурчӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫав килӗштерет, мӗншӗн тесессӗн республика пӗтӗмпех тӑвать, ачасем ытларах ҫуралччӑр тесессӗн. Мана килӗшет хамӑн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ чӑвашран тухни. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ялти ҫыннӑн пурҫне те, пурнӑҫне те, хулан пурнӑҫне те ӑнланма тӑрӑшать. Ирина Шоркина пултарулӑхне кӑмӑллакансем филармонире чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Ентешӗмӗр илемлӗ сассипе киленсе тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.